How do I flip this thing around? How the heck do I... How do I flip this thing around? The hair, I know. Relax. The boy just woke up. Check this. So blessed, beyond blessed, blessed beyond words. I've been hitting golf balls into the water all morning. It's been fun. See. Dum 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 d